Saluton al ĉiuj, mi estas doktoro Loĉjo kaj bonvenon sur mia kanalo. Mi estas planedosciencisto en la Universitato de Teknologio de Delft en Nederlando kaj mi interesiĝas pri la atmosferoj de planedoj kaj pli precize pri la nuboj en la atmosferoj de planedoj de ekstersunsistemaj planedoj eĉ kiuj similas al la Tero. Fakte mi faras simuladojn de la nuboj en la atmosferoj de ekstersunsistemaj planedoj. Antaŭ tio mi doktoriĝis en Francio en laboratorio kiu nomiĝas LATMOS. Tiu laboratorio interesiĝas ĉefe pri la atmosferoj de la Tero kaj de aliaj planedoj. Kaj tie mi interesiĝis pri la atmosfero kaj la nuboj de la planedo Venuso, do mi studis la nubojn de Venuso uzante la mezurojn de la Eŭropa sondilo Venus Express. Do vi ne surpriziĝos kiam mi diras ke mi tre ŝatas astronomion, sciencon kaj planedoscienson. Sed mi ankaŭ multe amas Esperanton, kompreneble, ĉar mi pensas ke ĝi povas esti vere taŭga lingvo en internacia scienca komunikado. Tial mi ankaŭ aliĝis al ISAE, la Internacia Scienca Asocio Esperantista, kaj fakte mi kunigis mian du el miaj ŝatokupoj, kiam mi iĝis respondeculo de ISAE por la astronomia sekcio. Se vi ne konas ISAE, ĝi havas sian revuon, la scienca revuo, sed ĝi ankaŭ havas blogon pri sciencaj aktualaĵoj. Mi metos la ligilojn en la preskribo. Sed fakte en Esperantujo ne estas multe da scienca komunikado, de multe da vulgarigado pri sciencaj temoj, precipe en astronomio. Kaj mi volas ŝanĝi tion, tial mi decidis komenci ĉi tiun kanalon. En tiu ĉi kanalo mi ĉefe parolos pri scienco, plejparte naturaj sciencoj, sed ankaŭ eble iomete da homaj sciencoj. Plej ofte mi parolos pri astronomio kaj pri mia laboro planedoscienco. Mi jam havas kelkajn ideojn pri temoj kiujn mi pritraktos en la kanalo, sed vi ankaŭ povas helpi, do se vi havas ideojn pri temojn kiujn vi ŝatus vidi en tiu ĉi kanalo, bonvolu lasi ilin en la priskriboj sube. Kaj mi legos ilin kun granda intereso. Nu, mi pensas, ke estas sufiĉe por tiu ĉi enkonduko. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, bonvolu ŝati ĝin kaj diskonigi ĝin. Kaj se vi ne volas manki la sekvantajn filmetojn, ne hezitu aboni la kanalon. Dankon por via atento kaj ĝis revido.